K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa' li kutan jun chik laj Jwan kiril li Jesus yo chi chalk rik'in ut kixye: Wahe' li xKarneer li Yos li naxkuy xmaak li ruuchich'och'! A'an a'in li xinye: Chiwix laa'in taachalq jun winq li xq'axonk chiwu xb'aan naq ak wan chaq chiwu. Ut laa'in ink'a' ninnaw chaq ru, ab'anan xinchalk chi kub'sink ha' re naq taak'utb'esiiq a'an chiruheb' laj Israel. Laj Jwan kixch'olob' xyaalal li k'aru kiril ut kixye: Xinka'ya li Musiq'ej yo chaq chi kub'eek sa' choxa kama' junaq mukuy ut kolkanaaq sa' xb'een. Laa'in ink'a' ninnaw chaq ru, ab'an li kitaqlank chaq we chi kub'sink ha' xye we: Li taawil wi' chi kub'eek li Musiq'ej ut tolkanaaq sa' xb'een, a'an li taakub'sinq ha' rik'in Santil Musiq'ej. Laa'in wilom ru ut nin'aatinak chirix naq a'an li Ralal li Yos. Raatin li Qaawa'. Sa komunis, ni man kis na kalipakwa.